Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kaniti pung kapagmasusyan, pakiabe tala king kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Speedy recovery, Father Reynaldo de la Cruz, Father Francis Dizon, Luz Velasco, Jasper Garcia, para karing kaladua da ri Domingo Senior, Aurora, Augusto, Marcelino, Mario, Estelita, Ezekiel, Eddie, Jomar, Loreto, Reynan, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na pu retang alang makaganaka karela. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Ikong sablang melalang king yatu. Purian ing Dios, ikong sabla karing banua. Purian ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. At kekayu, meluknangan busal ning lawan. Manibatan, dalit ning tula king miglalang. King mengabus, dalit a la kapupusan. Luid ing sablang bansa, dalit ning taung alang patna. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Ay, palako tayu pu ing kopya nang brother. Palako tayu na yan. Okay. At ngeni naman pu, papupus ya ing aldo, pero normally, umpisa ya pa, patse mitipun-tipun tamu at abebeng manalangin. Anya, ngening papupus ya ing patingapun, pasalamatan taya ing Apung Ginu, at intriga taya ing balang metung king oras ning pamagpainawa. Kabang pangadi ta naman pu reng ume pang magising, bang umpisan de pa ing karelang aldo. Batang ngening abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginung Jesus, pepakit me kekami ing dalan papunta king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, binye mu kekami ing pamamatula na ning katutuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul, tatayran mu kami papunta king bie alang angga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itubud me kekami ing banal mung Espiritu, ban saupan na keng lumakad king pamisan metung king kasalpantayanan, at sumulung king sikanan ning keyang lugud, ban lubus keng makapakiwangis kang Kristo. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Uling ing Dios tapat ya, e na kalingwan ing kekayung depatan at ing lugud a pepakit yu, at anggaman ngeni papakit yu karing kalupa yung Kristiano. Pagnasan ming lubus king ing balang metung kekayu, papanatilian na sa't isundu ing pamagkapilit na angga king kawakasan. Ban kamtan yu ing pangatupad da ring sabla yung pagnasan. Inya e ko magtamad, tularan yu la ring mapibabata at ding ating kapanaligan king Dios, at tanggapan yu ing keyang pangaku. Inyang mengaku ya ing Dios kang Abraham, sinumpa yang tuparan na ing keyang pangaku. Anti na ning ala nang aliwa pang maigit king keyang sarili, ginamit ne ing sarili nang lagyu inyang sinumpa ya. Nganang sinabi, "Pangaku ku keka, king panuanan da kang lubus, at pagkaluban da kang dakal a palipi." Mapibabata yang menaya i Abraham, inya naman kimtan na ing pengaku na ning Dios. Ning susumpa ya ing metung a tau, gagamitan ne ing lagyu ning metung a maigit king keyang sarili. At king kapamilatan na, mayayari ing pisasabian. Makanyan mu naman, digdag ne ning Dios ing metung a sumpa king keyang pangaku, ba nang pakilala karing keyang pangakuanan, king kapilan man e na alilan ing king lub na. Inya, e ya magbayu at maglaram ing Dios tungkul kareting aduang bage, ing keyang pangaku at sumpa. Itamung menakit kaligtasan keya, sukat tang mirinan tetagan a lub king pamanaya karing pangaku na. Ing kapanayan a iti, ya ing pekaangkla na ning bie tamu, matatag at matibe, at mamabut angga king sumangid ning tabing ning templo, at tataglus angga king kakilub-kuluban na ning tuknangan ning Dios. Linub ne karin i Jesus, mumuna kekatamu at para kekatamu. Karin ya meging matas a saserdote kapilan man, agpang king pangasaserdote nang Melkisedek. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang pengaku na. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang pangaku na. King mabilug kung pusu, pasalamatan king Ginu, king kapulungan ning keyang balayan. Ding dapat ning Ginu, tutu lang makapagmulala, pagnasan da lang pakaintindian ding kareti matula. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang pengaku na. Ding malang depat na, paganakan na la kekatamu, maganaka ya at mapamakalulu. Pagkaluban na lang pamangan ding makitakut keya, e ne kakalingwan kapilan man itang pangaku na. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang pengaku na. Pigkalub na ing kaligtasan king keyang balen, at karela ginawa yang alang anggang kasunduan. Banal ya at mayupaya ya ing keyang lagyu, purian ya kapilan pa man. Ing Ginu e ne kakalingwan kapilan man itang pengaku na. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Alleluia, Pagkaluban mu kung pamanalastas, O Ginu, ban king mabilug kung pusu, kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Misan aldo na ning Sabat, mipadalan la ri Jesus ampon ding alagad na king asikan a tinam trigu. Kabang dalan, menakdut lang trigu. Inya ngarang sinabi ring Pariseo, "Lawan mu ing gagawan da ring kekang alagad. Labag king kekatamung batas, ing gawan dang dayan king aldo na ning Sabat." Nganang mekibat Jesus karela, "E pa wari abasa ing depatan nang David kanitang i Abiatar, ya ing matas a saserdote? Kanitang ya ampon ding kayabe na meranup la at ala nang apangan. Linub ya i David king bale ning Dios at mengan ya karing tinape a mitalaga king Dios. Agpang king kekatamung batas, kabud mung ding saserdote, ilang ating karapatan mangan kareti. Dapot mengan ya i David at dininan no pa ring kayabe na." At ngana pang Jesus, "Melalang ing aldo ning Sabat para king kapakanan na ning tau. Aliwa ing tau ya ing melalang para king aldo ning Sabat. Nya maging ing aldo ning Sabat atyu king lalam nang upaya ning Anak ning Tau." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang hapon. Ugaling Pilipino, no? Kapag walang nakakakita, lalabagan ng batas, no? Pag may nakakakita, behave, no? Dito lang po sa mga traffic lights natin, no? Kahit naka-red na, dapat hindi ka mag-go-go. Pero wala namang mga pulis eh. Kaya iba, diretso pa rin. Actually, kahit pala ako, ganun. Diretso. Wala namang pulis na huhuli eh. Pero pag may pulis, behave. No? No? Kaya kasi siguro po, kahit sa mga face mask natin at saka face shield, no? Pag tayo-tayo lang, wala namang manghuhuli, okay lang na hindi naka-face mask, hindi naka-face shield, pero pag may mga pulis, naku, baka ho, kaya ra ka mu rin, eh, lapitan da ka. Baka hulihin ka, no? Si mister, pag hindi nakatingin si misis, naku, lingon ng lingon sa mga nagseseksihang mga girls, no? Pero pag kasama si misis, behave lang siya. Ganyan, no? Ugaling Pilipino, siguro, ugaling tao. Pag walang nakatingin, pwedeng labagin ang lahat ng batas, no? Pero pag may nakatingin, behave lang, no? Ito pong ating ebanghelyo ngayon, ito yung mga alagad ng Panginoon, no? Na araw ng Sabat, eh, nilabag nila ang bawal daw pag araw ng Sabat. Yung kumuha ng, menakdut lang trigo, eh. Hindi ko alam sa Tagalog ito, no? At kumuha ng konting trigo doon sa bukirin, no? Sa bukirin, no? Na bawal ito, no? Kung sila-sila lang, okay lang. Pero may nakahuli. Nahuli sila ng mga Pariseo na napakahigpit sa pagtupad ng batas ng Sabat. Kaya malaki bang kasalanan ang ginawa nila? Well, kung minsan po, eh, nasa Panginoong Diyos na ang lahat. Baka yung ibang nilalabag nating batas, sa mata ng Diyos, eh, hindi naman labag. Di ba? Pero ang pinaka-ano ng ating ebanghelyo ngayon, kaya walang nakakakita, walang nakatingin, dapat patuloy lang ang paggawa natin ng kabutihan. Kasi kahit walang mga tingin ng mga mata ng tao, ang Diyos ay laging nakikita ang ating lahat ng ginagawa. At hindi lang niya nakikita ang ating ginagawa, nakikita niya ang laman ng ating isipan, ang laman ng ating mga puso at kalooban. Kaya mas alam niya kung ang ginawa natin ay tunay na kalabagan sa kanyang kalooban o ito'y ekspresyon ng pagmamahal sa kanya. Pero tayo po, siyempre, ito yung paalala sa atin. Sana wag lang tayong behave pag may nakakakita, kundi behave kahit walang nakakakita. Kasi after all, ang gusto nating paligayahin, pasayahin sa buhay, ay hindi yung kapwa-tao, kundi ang Diyos na lumikha sa atin. Kaya sa ating meron tayong gagawin, gusto natin gawin natin 'to sa harapan niya at siya'y ating mapapaligaya. Amen. Magsitayo na po tayong lahat at ating idulog sa panating mga kahilingan, tayong lahat na hindi dapat man-pleaser, kundi God pleasers, no? Ang Diyos ang ating gustong paligayahin sa ating mga ginagawa sa pang-araw-araw na buhay. Kaya sa Kanya ating idulog itong mga kahilingan nating sasagot natin, Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Para karing sablang mitalaga king sarili ra king Dios, ban king kasaupan na, agampanan da ing karelang tungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Para king pamanatili ning kapayapan karing anggang bansa, ban maging karapat-dapat lang samba ding sabla king lagyu ning Ibpa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Para kekatamu ngening makatipun kaniting kapagmasusyan, ban mabiasa tamung sumese king kalam a babie na para king kasalukuyan, at pakamal karing bage a e lilipas, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming mayupaya, pakibatan mu king kekang pakalulu ing aduan ning kekang balen. Ban ing pepaintulut mung aduan ming mipnung kapanaligan, tanggapan ming malagwa kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tetakan mu ke king krus ning Anak mu, at linyan mu kami king laru ning kaligtasan. Samantalang yampang mi ing kekeng sarili kambe nang Kristo, isundu mu sanang kakatmuan king Espiritu mu ring pusu mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage, at dinan mu keng dake king lugud na. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning pamisalwak na king kayang daya, inatad ne ing kayang kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu at pangasubling mebie mu, kinabus mu kami. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na di Augusto at Juanita, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pu, mikakapatad, masiya ta ngening ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningan. Salamat pu, salamat pu. Bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo, babie mu ngan. Tuknangan mi, malan mi, nanuman ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at linga. Salamat king pakamal mu't pamaningan. Salamat pu, salamat pu. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Casia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patunulan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkalub me ing Anak mu bilang pamangan karetang lininyan mu king kekang Espiritu. Saupan mu na ke man sanang tupad karing kautusan mu kapamilatan ning pamibie-bie king kalayan bilang anak mu, at king kabanalan anti ing propeta ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ka ning Dios mayupaya king tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, inya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Miras na, binyagan, ing pamikawani tanga, bendisyun. salamat at bengi ning Dios kekayu ngan. Marami pong salamat. Magandang gabi sa lahat. Thank you.